Moin, servus, grüßt eich. Wir spielen heit widder A Way Out, wie ihr seht. Widder mit dem Gruber zusammen. Und wir haben letztes Mal da stehen geblieben in dem Trailerpark und haben en Vincent, na, Leo sei Familie gesucht. Mal schauen, wie's weitergeht. Und der Gruber is auch dabei. Ja, hast du grad schon gesagt, aber egal. Wie immer halt, wie immer halt. Ja. Leo's Family finden. Willst du überall da grasen, oder? Hey, Leo, this one is in better shape than the one we messed up. Hey, mister. I'll clean your shoes for a buck. Nah, I'm fine. Come on. There must be something I can clean for a buck. You might want to start with yourself. Ah, fuck you. Ah, fuck you. Denk dran mit deiner Persönlichkeit, gell? You know, I'm not saying it's my business, but how long have you been hooked? I'm looking for someone. So am I. My goddamn husband. He better be back soon. Ich glaub, ich han sei Frau gefunden. Ja, schaut zumindest so aus. I wouldn't want to be him. No, you wouldn't. I'm gonna break his knees. I'm sure you will. Yeah, I will. You know what I did to my last husband? I put him under the car, and then I... All right, all right. I get it. I'll leave you to it. What are you doing? Take care. I'm trying to forget. What are you trying to forget? I used to have three cars, two houses, and a beautiful, gorgeous wife, and a mistress. Ich glaub, die haben da grad ein... Okay. Ein Mechtel-Techtel. Ein Mechtel-Techtel hat sich das nämlich angehört. Für die hat aber die Hosen ganz schön schnell umgehauen. I'm coming, sugar. Calm down. I'm getting cold in my lady parts. Okay, okay. I gots to go. Bye now. Ah, ich muss wieder fort. That gotta be that lady's husband. Hey, Baseball spielen. Ja. Ah, das ist der Mann von der Frau. Ah. Ich mag Baseball spielen. Ich mag Baseball. Hey, you interested? I'll do a few pitches. All right, go ahead. Ah, ich hab's gefunden. Hey, I see my kid over there. Come on, let's check it out. Ja. Alter. Hey. Hey, what's up? Voll durch die Can I take a swing? Yep, go ahead. Thanks. Jetzt dann, hau drauf. Good hit. Nein. Shit. Nein. That'll do for now. Ah, scheiße. You're welcome. Nein. Nicht spielen. Lass mich. I'll do a few pitches. All right, go ahead. Thank you. Shit. Ja. Jo. Good hit. Alter. Nein. Damn it. Nein. Oh yeah, curveball. Ach, die Fix. Wie bist denn du? Yeah, to the moon. Good hit. Oh yeah, curveball. Yeah. Shit. Bist du einmal? Ja, können wir da schon. That'll do for now. Thanks. You're welcome. Okay, I'm good. Sure. Nice batting. Hi there. Hey, man. Hey. Hey. Can I have a go? Wanna try? Sure thing. Schläger. Here. Yeah, sure. Thanks. Bin ich gespannt. Here you go. Thanks. Okay. Nice. Oha. Swing and miss. Oha. Ja, du kannst richtig Curveballs werfen. Ja. Ah, schade, der war knapp. Nice. Getroffen. Ah, zu spät. Zu früh. Nice. Swing and miss. Nice. Crap. Ah. Got it. Du hast mir die ganze Zeit Gerät zugeworfen, kann das sein? Nein, ich hab immer Curveball eigentlich geworfen mit W und S. Ah, mit W und A. Oder mit S und D. Alter, 170. Come on. Ah. Nein. Nice. Komm her. Come on. Komm her. Swing and miss. Got it. Nice. Alter. Crap. Warum sind jetzt keine Punkte nimmer? Nice. Got it. Das ist die Höchstpunktzahl, oder wie? Die 170 ist das, was du am weitsten geschossen hast. Jetzt hast du 125 gemacht. Ach so, okay. Nice. Jetzt hast du 46 gemacht. Nice. 93. Now that's a home run. Jetzt, der geht weit. 15. 183, siehst du das? Ja, ich hab einen Erfolg freigeschaltet. Was war's? Home Run. Warte mal. Thanks. Da möchte ich es aber auch noch machen. Ja, ich wirf dir jetzt mal grad zu und dann kriegst du einen Home Run. Ich hab mit Hi there. S und D hab ich geworfen. Ich wirf jetzt einfach mal grad zu. Thank you. Ja, du musst nur so werfen, dass ich weit aufschlagen kann. Can I take a swing? Yep, go ahead. Thanks. Wir werfen einfach mal grad. Shit. Oh yeah, curveball. Boom. Ah. Damn it. Damn it. Boom. Jetzt halt. Und, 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 und. Oh ja. Ja. Der verzählt? Nein. Good hit. Scheiße. Mann. Shit. Der war scheiße. Auch wieder. Der war gut. Der war gut. Oh yeah, curveball. Die Folge heißt Baseball spielen. Shit. Ja, genau. Ach Gott, jetzt komm. Good hit. Ist das irgendein Trick oder so, wenn ich die Kamera noch irgendwie anders stellen muss, oder? Normal nicht. Shit. Warte, was passiert, wenn ich W druck? Wirf nochmal über S und D. Damn it. So hab ich ihn dir zugeworfen. Good hit. So hast du vorher die ganze Zeit nicht getroffen. Oh yeah, curveball. Wenn ich nur auf S druck, dann kommt er auf T. Shit. Ja, dann muss ich die Kamera ein wenig anders stellen. Ich glaub nicht, dass es einen Unterschied macht. Ah, ich wirf nur wieder grad, dann kriegst du noch besser. Damn it. Du musst eher drucken. Yeah. Jetzt. To the moon. Was hat der? Ah, 121. Jetzt halt. Der ist geil. Alter. Ja. Doch, das ist doch ein Witz. Erfolg farmen. Oh yeah, curveball. Du kriegst noch 10 Versuche, dann gehen wir weiter. Shit. Neun. Good hit. Acht. Ja, was kann ich dafür? Ich kann nur L drucken. Sieben. Ich kann nur draufhauen. Sechs. Yeah. Eins. To the moon. Oh. Boom. Good hit. Soll ich ein wenig mehr Zeit lassen beim Werfen? Oh yeah, curveball. Good hit. Irgendwie, wenn ich ihn in einer gewissen Zeit triff, fliegt er nach rechts, wenn ich ihn anders triff, fliegt er nach links. Ja, genau, du musst den perfekten Zeitpunkt haben. Wenn du zu früh schlagst, dann geht er nach links, wenn du zu spät triffst, geht er nach rechts. Good hit. Oh yeah, curveball. Shit. Good hit. Zu früh? Boom. Zu spät? Alter. Jetzt. Ja, der kann doch net sein, Home Run. Oh nein. Oida. Ja, okay. Shit. Mach ich nimmer. Okay. Sure. That'll do for now. Nice batting. Thanks. You're welcome. Dann halt net. Gut gespielt. Excuse me, quick question. Hang on. What's up? Kinda busy. Yeah, I can see that. Die anderen in dem Container haben auch kinda busy, weil das hört man. With a kid? This tall? Oh. Yep. She's hot, right? Of course she is. She's my wife. Oh, okay, I hear you. Braucht er da herunten? Da nochmal. So when was the last time you saw her? I see her every day. Oh yeah? Where's she at? How come you don't know where your lovely wife is? Don't be a smart ass, man. Just tell me where she is. Okay, just continue down that road. All right. Ja, geh wieder durch. Ja, da kannst du wieder nachfüllen. Ich brauch da rund beim Container. Ich hab den Nogel kurz einhauen müssen. Oh. Der hat ein wenig ausgeschaut. Ja, du musst da hinten gradaus durch. Das ist die. Hey, Leo, come here. Waschmaschine in seinem Büro drin steht. Mei, den kleinen Papierkorb. Kannst du nicht auf die Seite schieben, oder wie? Hey, Linda! Over here! Leo! Hey! Oh, Polizei. Cops. Afternoon, ma'am. Everything all right around here? What do you want? Mind if we ask you a few questions? Yeah, I do mind. I'm kinda busy here. Ma'am, your husband has broken out of prison. Stop calling me ma'am, okay? I have no clue where he is. Listen, if he tries to make contact with you, you let us know. Yeah, sure. Das glauben sie doch selber nicht, oder? Goodbye. Das glaub ich auch nicht. Oh. We should be fine now. All right. Warten die Polizisten sowieso nicht aufgekommen. We good? Of course we are. You okay? Bestimmt nicht. Yeah, yeah, I'm fine. Good. Hey, Alex! Look who's here! Alex! Hey, buddy. Du bist nochmal so ein Held. Du bist aus dem Gefängnis ausgebrochen. Also, ich. Ja. Don't worry, Leo. He's just a little bit upset. He found out? Yeah, he saw it in the papers. Oh, shit. It's okay, baby. Come here. So, is this the guy? Yeah, this is Vincent. Das ist der Gruber. Nice to meet you, ma'am. Ja. Hey. Alter Knacker. I need to tell you what's going down. Yes, but first, you need to go talk to Alex. Of course. Dann schaust du mal das Moped ein wenig an. Ja, red du mal mit ihr. Hey, did the cops bother you? No more than I can handle. What'd they say? You know, the usual bullshit. Oh, trust me, I know. How you holding up? Leo, listen. We can talk later. Go check up on Alex first. Okay, I will. Steht do halbi Bier. Geht dann halt net. Hey, ich komm gleich wieder. Ich muss schnell aufs Klo gehen. Muss so e wenig anschauen da. Jetzt mit meinem komischen Sohn schmatzen da. Hey, I could use your help. Can you get something for me? This was a great day. Work of an artist. Noch en Ventilator. Hey, Alex. Leave me alone. Ach, Kim. Was soll denn das? Renn halt net dabei weg. Wie schall du? Jetzt gibt's Züge aus Getriebe. Mit drei Giertel. Na, bevor ich mit dem, na, da kann man e wenig Dart spielen. Beat this. Whoa, beautiful. Nein, oh doch. Ah, schön. 180. Die leben aber dann auch schon e wenig länger, du, wenn da so e Baumhaus steht. Alex Haus. Come on, buddy. Come on, just let me up. Alex. Hey. Rennst du immer em nach, eh? Ja, zwischen diesen zwei Baumhaus aufgerennt. Du sollst meiner Frau helfen, hat's gesagt. Hey, look, your sign is broken. Du kannst Dart spielen. Why don't you come down and help me fix it? Yeah, I do. Grab me a wrench from the shed over there, please. All right. Absolutely, ma'am. Don't worry, I'll fix it for you. Jo. Was, Dart spielen kann man? Ich hab 180 geworfen. I think I'm gonna need a hammer. Ah, fuck. Daneben. Not too bad. Oh, this sign is beautiful. Oh. Alex, you should come down and see it. Kann ich leider net auf mir sitzen lassen, ich muss jetzt 180 werfen. Wie oft hast du geworfen? Einmal. First try. Jetzt kommt die Cutscene. Jetzt hau na. Das Bischel, das. Schelle links, Schelle rechts. Na, das darf man net machen mit kleine Kinder. Liebevolle Engel. You wanna play some basketball? Sure. But you know I'm better than you at basketball, right? No, you're not. Yes, I am. You wanna shoot some hoops? That could be fun, but maybe we should get going. Oh, come on, just one game? Come on, Vincent. Okay, guys, one game. Get ready to lose, boy. I'm gonna win. Ah, you know I'll win. bloß net fertig dargespielt. Und meiner Frau is de Schlüssel Are you guys ready? Oh, we're ready. Ja. Let's go. Okay. Oh. Vincent, pass the ball. Catch, buddy. Okay. Net. Ich kann net passen. Ich kann nur werfen. Mehr kann ich net machen. Daddy, pass it to me. Here. Daddy, pass it to me. Und ich hab's dir zugeworfen. Jetzt gib's meinem kleinen Bub mal. Ich kann net werfen, ich kann net passen. E. Also E, ja, das hab ich net gesehen. Ich hab grad Leertaste gesehen. Ja, dann pass her. Dann druck ich E. Leertaste wirfst. Daddy, pass it to me. Passen. Mei, kannst du net fangen, du kleines Kind, du. Komm. Lauf, Forrest. Lauf. Das musst du machen. Dein Bub. Yay, I scored! Super. You're good, Alex. Really good. You think? Yeah. You should become a pro. Really? I'll be right back. Yeah. Really? Okay. Really? Talent. You're way better than us two. I'm gonna be the best. Hey, beautiful. Hey. Well, would you look at that? You guys seem to be getting along all right. Ja, hab ich noch net geholfen beim Motorradl. We are. But I need to get going soon. Yeah, I know. I'm just happy to see him smile again. Yeah, me too. Come on, let's talk. I'm happy to see you smile again. So, this is home now? Not for long. If the cops found us, then Harvey could too. We gotta get moving. Heads up. You know what? Let's just leave. Let's get out of here. Ich verschwind mal kurz mit meiner Frau im Wohnwagen, gell? You really think Harvey will leave us alone? Alle. That murdering bastard. How the fuck could I trust him? Okay. It is what it is. This is the life we chose, Leo. Let's just deal with it. Alex, here you go. I'm gonna set things right. I'm going after Harvey. He's not gonna get away with this. Jetzt hol ihn. Hol ihn, komm. Ah, jetzt seh ich schon wieder dei Katz. Linda, any idea where Ray is? Ray? What do you want with that asshole? I need to find him. I'm sure he knows where Harvey's hiding. Have you seen him lately? Yeah. He's working at that new construction site downtown. Okay, good. I need you to be ready to leave the country as soon as I'm back. Don't worry about that. I'll take care of it. You just make sure to get back safe, okay? Yeah. No, don't just yeah me. Findet man da mei familiär irgendwie wieder, oder? Ja, dei Frau besuchen wir jetzt dann, aber die ist nämlich hochschwanger, glaub ich. Okay. I do. Wait. Weiß ich gar net. Die kriegt jetzt, glaub ich, dann ihre Kinder oder so. Hast du in der Story noch gar net aufgepasst? Ja. Oh, ich hab wieder Knarre. Du net. There you go. Na, wurscht. I love you. Dafür hast du mords en Zinken. Ich net. Dafür hab ich mords e Frau, du net. Ich hab meine noch net gesehen, ich weiß net. Yeah, you were really good. Da kann sie noch net aufpassen. Like I said, you're a real pro. You think? Nice going, buddy. Look, I have to leave now. Do you? Yeah, I do. But you take care of your mom now, all right? Can't we play one more game? Next time, I promise. Now come on, give me a hug. All right, buddy. Go to your mom now. Okay. All right, buddy. All right, girl. Wie lang haben wir schon wieder drin? Aktuell 24. Wie vorher auch. Ja, die Cutscene, oder? Da haben wir noch, weil wir viel Basketball gespielt haben. You sure this Ray guy will give us Harvey's location? He better. What if he doesn't? He will. Trust me. This way. Hey, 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 where do you think you're going? We're here to talk to someone. What's the problem? What do you think this is, a coffee shop? This is a construction site. You can't just waltz in here. Ich glaab, wenn ma eam widder drohen, kemmt bestimmt Polizei widder. Oh, yeah? Ja. And you gonna stop me? You'll have to excuse my colleague. He hasn't had his morning coffee yet. But he's right, though. We're here to check if this site is up to code. Jesus Christ. Another inspection? What is it with you guys? You just keep coming and coming and coming and... That's how we keep you honest. That's right. Well, there you go. You better hope you're building to code, man. Damn inspections. How many of these guys are they gonna send? God. So, jetzt sin ma Bauarbeiter. I wish I could say the same. You would have, if I had done the talking. Leo. Always cocky. I can't help it. I've been like this since I was a kid. Yeah, right. Ding mache. I bet you were just a sweet little boy. No, I wasn't. What are you talking about? Kumm. Relax, tough guy. Are you being sarcastic? Me? Nah. I'm just keeping you honest. So, des war's widder für die siebte Folge. You being a nice little boy. Die achte. Achte, nein, siebte war des jetzt. Siebte, oder was? Siebte Folge war des. Siebte war's, ja. In der achten Folge seht ihr, was ma widder auf der Baustelle überhaupt treibt und ob ma widder den komischen Typ Ray überhaupt finden. Merci fürs Zuschauen. Bestimmt. Schaut beim Gruber vorbei auf die Social Media Kanäle und wisst ihr, wie's is. Abo, liken, folgen. Merci. Habe die Ehre.